Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Tipra Motha wngwi tongwi gundagiri khai tongo. Borokno boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai. Yakaya. Gundagiri cholbe na. Boiler khukma hai khe khugwi khibinai chwng. Gundagiri cholbe na. Gundagiri choliya. Boiler khuktwi bukur khugwi khibiwano, boiler khuktwi bukur khugwi khibiwano, sabno boiler khuktwi bukur khuknani, tamni bagwi khuknani? Khoroksa Tripura ni borom gwnang minister wngwi tongtwtwi boiler khuknani da nini samung? Boiler khuktwi borokno bukur khuknani abo da nini samung? Na ha dophani development ni bagwi samung khlainani abo nini samung? Bobo nini samung? Stage sakao bachaui chirikhogwi boiler khuktwi khugwi khibiwano hwnwi chirikhogwi sai tongwi da nwng buino gunda hwnwi tong? Je borok, borokno twi kutungo rwinai boiler khuktwi bukur khugwi mannai, a borok da gunda na a je bukur khukjaknai bo da gunda, norok uansugwi naisidi. Sabo gunda, saboni mentality, saboni uansukmani bomtwi o jagano sijago. Nwng jodi borokno soi soi ha dophano bwkha bai jodi nwng hamjagwi tongkha hinkhe, nwng boiler khuktwi khuknani hwnwi kunu din o shobdo, o word no nwng bukhuktwi kari glak khamu. Khoroksa nwng sikhito minister wngwi tongtwtwi, nwng stage o kaui nai bahai khe chirikhogwi phang phang khe boiler khuktwi khibiwano hwnwi nwng sai tong mankha. Tamo cha banta sekjagwi, tamo manthai sekjagwi nai buino gunda hwnwi sai tong nwng? Ha dophani bagwi siring siring khe samung khlai tongnai rok da gunda na nwng stage sakao chirikhogwi nai boiler khuktwi khugwi khibiwano hwnwi sai tongnai nwng da gunda, sabo gunda? Khorok bwswkno nwng boiler khuktwi khuknani, tamni bagwi khuknani nwng? Bisi election wngya, chini Kokborokno Roman script rwjakya, a kok rok khe norok sai maya. Chwrairokni exam phaikha hinkhe, exam phaikha hinkhe no borok swi maya, fail wngo. Nijibo, nwng nijibo, bektigoto jotono je Roman script maniya rok jotono, ha? Bumung swilai bele na chwng bumung. Jani jani bumung chwng bo script bai swilai ba. Bo script bai chwng bumung swi. Nini bumung bo nwng Roman script bai swi tongna bele, nwng Devanagari bai da swi? Na nwng Bengali bai da swi? Ha? A kok rokno khe norok tangwi tisai maya, norok a dabi rokno khe tangwi tubui maya. Tamni oro Devanagari, tamni Bengali, ha? Chini o kokno, Kokborokno chwng Roman script bai jeswk kaham khe swi mano, oino kunu script bai chwng clear khe swi maya. A bagwi chwng nango Roman script. Chini kokno chwng tamo bai swikha hinkhe chwng kaham khe swimai, kaham khe chwng explain khlai man. Abo totally chini bepar. Chwng chini kokno bo kok bai swinai. Ha? Chwngno oro bokhorogo hai khe thupogwi ri rikhe wngya bele? Devanagari bai bujini Kokborokno swi mannai. Ha? Swila nwng thani thani thaitamno. Swi da man, nwng mili ri da man. Bengali bai khe nwng swi mannai. Ha? Nwng twi hwnwi si tini Roman script bai le nwng TWI rinai twi hwnwi siya nwng. Nwng Bengali bai khe tamo hwnwi sinai sa, twi se ma siya bwlasa, chwng twi da hwn. Ha? Twi da hwn chwng na twi. Ha? Devanagari, Bengali hwnwi nai. Script rwna poito se chwngno odhikar rwjakya. Ha, chwng bo script bai swinai abo ponjo se chwngno odhikar rwjakya. Omo da sabka saath sabka bikas. Ha? Hinkhe ba equal, equal tondi. Phiya haino ulta palta langkha phangkha kok salainani simi. Yang chini borok khe tamo wngwi tongkha, chini manthai soktai, chwng bo bwswk jora twi kwlwgwi tongkha. Haino neta himwi nai chwng montri minister ma chama bai ya bwle. Nwng montri minister tangwi chabo, montri minister chakha hwnkhe hinkhe nini ha dophani bagwi nwng hachal uansuk di, nwng dophano tamo kwlangwi thangman, abono nwng uansuk di. Je minister chanai jotono no ma sao. Ha? Chwng ha dophani bagwi swkang tamo khlai man, abono se chwng uansukna nang bwle. Ang minister chawi nai, ang kotipoti khanani, ani bwsano omo hai khlainani, abo da chini samung ba? Montri minister chakha mane desh sason khlaikha, rajyo sason khlaikha mane nwng o hani borokrokni bagwi, o hani borokrokni profit ni bagwi, o hani borokrokni kaham hamkraini bagwi nwng ma uansuknai, tei amoni bagwi samung ma khlainai. Nono tamoni bagwi a jagao representative rwi tongkha ba? Ha? Nwng bongni bagwi tamo khlai man? Abo se chini, abo se nini samung. Abo se jotoni samung. Boiler khuktwi khungnani da nini samung? Eh? Hinkhe nwng ba kasai se bwlasa, kasai. Mangso ranai kasai, nwng minister liya. Mangso rawi ne jebabe borok kasai hinjago, a kasai se wngsi bwlasa nwng ba. Twi kutungo chuchu pogwi ne, haikhe boiler khuktwi khe borokni bukuruk khuknai ta. Kasai. Mankha hinkhe thani VC election khlai ridi, chini Kokborokno Roman script khlai ridi, chini 125 amendment bill no pass khlai ridi, tam man naigina. Bwswk jora khomota tong naigirana. Mankhe khlai di thani abo. Chini Tiprasa Accord implement khlai di thani. Khlaila tam man Greater Tipraland twi hai di thani. Tam man naigina, bwswk jora twi power tong. Boiler khuktwi khungnani phaila, o hani bwsarokno boiler khuktwi khungnai no. Eh? Tamoni bagwi nang nungya.